Reit, os mae pawb wedi cael diddordeb yn be dwi wedi wneud, pam mae gyda nhw nifer o stwff, dyna ni, dyma'r fideo. Mae'n anodd iawn i gwneud un ar y tro pan dwi'n cael camera a hefyd dwi'n trio wneud yw trio digio meto i fyny allan. O, mae gen i rhywbeth diddorol. A ran efo meto. Na chdi. Nodion i'r degais, nodion as rangateg o salen farws dolog o emeletem elyt egan. Sarindem ezek az utolsó nap, hogy én dolgozom, a kertben dolgozok, és itt van, ezek az utolsó. Wow! Nagyon érdekes. Nekti, tessék. És a másik dolog. Mi ez? Au. Jó. Szegény. Szalváros, igen. És fontos, ez nagyon fontos, hogy meg dolgozok. Mechanics. Yeah, mechanics. És van egy Dyma'r canlyniad. Dwi'n gweithio. Doch ymlaen. Tyd. Mae'n anodd i digio fyny efo un llaw. Ia. Mae rhaid i fi digio mwy. Duw. Dwi'n agos iawn. Ond weithio mae'n gwaith frwstredig. Dyma pan mae'n tro olaf i digio un peth i fyny allan. Achos, gobeithio, os fi fy garddwy am ei blaw. Come on. Mae gan i soniad arall. Ar diwedd, mae rhaid i fi defnyddio dwylo er mwyn codi fyny allan, achos mae'n anodd i trio codi hyn efo un llaw, achos beth sy'n digwydd pan ti'n digio law fyny, pan ti'n defnyddio camera efo un llaw, syfo bach ar y un arall, mae'n dechrau bod yn mor anodd i trio codi nhw i gyd i fyny. Rwan, mae rhaid i fi, Yep, dyma canlyniad. Dyma un peth dwi wedi darganfod. Un peth o petro, ia. Brwsh i gweld, i darganfod. Beth yw e? Waw.
O, na chdi. O, sbïa. Mae'n drwg yn ei gyfeillion, dwi ddim yn defnyddio metal detector heddiw achos dwi eisiau cael brec oddi. Waw. Beth yw hwn? Waw. Spray? Mae rhaid i fi darganfod yn hyn. Beth ydy product? Waw. Golo. Waw, oce. Chdi. Oce. Iawn. Mae rhaid i fi symud ymlaen. Pan ti'n gweld unrhyw eitemau sydd yn mor hawsach i digio fyny, ond well yn edrych na gwario mwy amser trwy digio un peth da chi wedi gweld achos mae'n dechrau bod yn mor anodd. Yndi. Diolch yn fawr Lawrence, da chi'n agos iawn, felly. Waw. Dwi'n meddwl mae'n ar rhan efo injan, ond dwi ddim yn cweit yn siwr eto achos beth sy'n diddorol, yr un peth cyffroes da chi'n gwneud y digio ar ôl da chi wedi defnyddio metal detector yw da chi wedi darganfod nifer o eitemau diddorol iawn. Oes, mae digio yn eitha gwahanol oddi gweithio mewn llyfrgell. Achos gweithio mewn llyfrgell, da chi wedi peilio lyfrau mewn catalog. Be dwi wedi bod yn neud o Newburgh pan ro'n i'n byw yna dros y blwyddyn. A wedyn gweithio mewn amgueddfa efo gwaith hanner amser. Tua 16 awr neu 15 awr. A wedyn gweithio mewn caffi spinning wheel dros 16 awr. A rwan, dwi'n gweithio mewn hyn i codi nhw fyny. Waw! Beth yw hwn? Waw, mae'n diddorol iawn. Reit, iawn. Oce, defnyddio brwsh. Waw! Mae'n bendigedig. Reit, dwi'n mynd i peilio nhw. Dyma canlyniad y gwaith dwi wedi bod yn neud pan ro'n i'n gweithio. Oce, be dwi'n mynd i gadael? Iep, un o eitemau dwi wedi darganfod, 2 boteli, be dwi wedi dangos i chdi o blaen. Oce, dwi'n mynd i gadael hyn. Na chdi. Gobeithio, dwi'n mynd i creu amgueddfa nes ymlaen, fydd yna amgueddfa bach, achos mae gen i, of course, dwi o'n uchel geisio i creu amgueddfa ar ôl dwi wedi darganfod a nifer o stwff ac eitemau. Diddorol iawn. Iawn gyfeillion, jo baradwy'n modi'r osagrw, gosyn o'n sepan, hoed megnis dad o fideo. Diolch yn fawr iawn gyfeillion am gwylio fideo. A gobeithio da chi wedi mwynhau, nes ti mwynhau hobi newydd fi. Hynny yw, digio stwff oddi flawr. Ond yn anffodus, dwi ddim yn gwneud mwy o fideos arall am hyn, achos mae'n am y tro olaf i fi i digio stwff i fyny. Achos beth dwi'n gobeithio wneud yw ffonio garddwyr i gorffen i law efo y soil a wedyn creu y gardd gwell a mor werth jyst tebyg a be mae y cymdogion o modi'r Somsyn wedi defnyddio. Ond dyna ni, gyfeillion.